Ada seekor burung kecil yang memiliki sayap abu-abu pucat. Ia merasa minder dengan penampilannya dan tidak percaya diri untuk terbang bersama burung-burung lain yang memiliki sayap berwarna cerah. Suatu hari, burung kecil itu bertemu dengan seorang bijak yang bertanya, "Apa yang membuatmu merasa sedih?" Burung kecil itu menjawab, "Sayapku abu-abu. Tidak seperti burung lain yang memiliki sayap berwarna cerah." Bijak itu tersenyum dan berkata, "Warna sayapmu tidak menentukan kemampuanmu untuk terbang. Yang penting adalah keberanian dan semangatmu." Burung kecil itu merasa terinspirasi dan memutuskan untuk terbang lebih tinggi dari sebelumnya. Dengan setiap kepakan sayap, ia merasa lebih percaya diri dan sayapnya mulai berubah menjadi warna-warna cerah.